Итогиянен кендик рачивер стинга гарда волоктун бүгүн алуни сурбесе тиз күнө неделе бүт күнө сергек середе анан бүгүнгү күнө яха сергектик аспыты болгондарын эбит онда мантын кеге бийгини кетири бирде болар күтүгөр бийги бири бикер күтөр күтөрүн карабыт үгөс курдук бийги бастыгы түйүмөк биттеме биттин аридатын болууга онда билинги кемге самай тогостох темелери ыртамы кепсетеми титени сонунары яха үлөстө бит бүгүн алуни сурбесе тиз күнөгөр үрүң эхе күнө билетенер эбит же ол курдук андай дүрдүнөн билетенер күнгө бу кылыр сие онна анды ду кыгы кинегетгер кирысылжар оттон терехин сүрүн сурога үрүң эхе тухунан кең эге кахетинери онна кинелери кырыстырга обсоство болгон тутун тарды болар же бу седе хаксанна кыгы кинеге кирбит кылбыт сир үрдүгер артикага сүрбе 5 тыхынча үрүң эхе баары билилер оттон россияга 6 тыхынча саха сиригер баары суога 200 чекере үрүң эхе дебе баары бит Санкт-Петербургда парк тигрлары карчана үрүңэхэ оготун туганантын саха жана бары бетке билебит. Ол кыра эрдегана кине хайдак күн сирин көрбүтүн кытта көрбүпбит. Итенне биге бу кинеха бары гылжыбыппыт. Онтон карчана билигин хайдак сылжарын биеха Санкт-Петербургдан кирдилектер бит. Устан депут материалларын көрдөрөбүт. Символом нашего зоопарка как раз является белый медведь. И белые медведи из нашего зоопарка разъезжаются по всему свету. Так Ломоносов, который родился в нашем зоопарке, отправлен был в Якутск. Мы давно дружим с этим городом, мы всегда рады с ними сотрудничать. У них замечательная белая медведица, и наш Ломоносов туда поехал. И впервые они стали родителями. Многие называют ее снежинкой, но те, кто с ней работает, все-таки мы называем натуральным именем. Харчана как-то прижилось, пусть оно необычное. Вот. Она по-прежнему игривая, но проявляет свой характер, устраивает на нас, ну, так скажем, охоту. Конечно, не всерьез, конечно, но я бы никому не посоветовала с ней встретиться один на один напрямую. Она так наслаждается. Ей очень нравится. С утра вот ей туфлетку усыпали бочками. Это трехкомнатная квартира. В первой у нее находится домик. Вторая – это просто как проходная комната. У нее там обычные игрушки. Ну, вот видите, шина подвешена там. В третьей комнате, в которой ее любимый бассейн. У нее тоже есть еще шина, которую она может катать. И она спит в обнимку с этой шиной. Вы знаете, харчана, как любое молодое животное, она привлекается с активностью. Харчана, она сама себя занимает и плюс использует все те игрушки, которые мы ей предлагаем. И достаточно их активно использует. То есть и кидает эти мячики, вытаскивает эти мячики. Обычно они у нас утром получают овощи. Наша девочка любит морковку и яблочки. Харчана любит яблоки, ест аккуратно. Очень разгрызет, ест аккуратно. Ну, видно, что девочка она. А во второй половине дня мы даем ей мясо или рыбу. Вот сегодня у нас как раз мясной день, поэтому после морковочки она скушает у нас еще и порцию мяса. Мы ей подыщем пару, когда она постарше будет. Мы уже думаем, как бы найти медведя, молодого, лучше недавно, от родителей недавно из природы, что получилась у нас прекрасная пара. Ха.
Тигурдук оттон харчана бит, хайдакта курдук условияга хайдарык курдубит. Нахачидук Санкт-Петербург улеттере зоопаркатын улеттере харчана жен натуральный атынан атты утетлер. Олан же бие харчана бит тигурдук бу, хотугу, кин корат, жонугар сергетер, элжеттергар буманны курдубетин, үтүйө майгытынан үердер көзетер болуқтар, сөбілетер болуқтар. Жаваны биеге салгы бары бит, бу курдук бүгін кулын тутар бит чугахата, ол не хүрбәттес күні үйін хайу я кулынтар маңнығы күні үріктені бит, жаваны бу күн саха государственная страда театрами бир саңа спектағы тахарары бәлемдер. Страда государственная театра саха сахан родной поэта Леонид Попов түрәбіте сүз сылығыр анан уйбанчиктен аттақ саңа музыкальный спектакль білімдер. Бұ тұғынан кәпсәрі бүгін бейхе культура түйгіндіра әтчімді ақыт рүхіттір бұд. Әтчім онына Анатолий Курахов өтіптілер. Бүті көйінен. Бүті көйінен. Албан. Оларынан көйін. Жәрі басынан тұран спектакльге тенеге бәғіт салаттағы төркеміз кәтігіт. Оның күрті бүлінерің арақайдық тоқ спектакл болықтай. Аты бігі бұ Уйбанчиктен аттақ спектакльге Государственная эстрада театрын 11 артыға күттарғы жар. Аты бұ спектакль бігі 90-ню маңнегі жылғыр тұрсалан. Керемет уже тегер тердем мет бага көрдөр дебит салалтып отулар. Де тох теген алатылар. Атан еще бар тек бага кап обсуждение болуп бут. Бары хевлеп беттер эте. Ата бу спектакль бете тох ден. Музыкальный спектакль ден. А так то өбөгөт то тох байр. Именно артисттер бүлет драм. Драм артисты. Драматический актёрский тенен өбөгөлөлөк. Әлбұғылылық олығыра. Олығыра. Тоғыс айтаққа үрері бұл баққа үнкілігі біттіғаны. Үйлілақты түгендер балылар, құмылтығылықты түгендер балылар. Сонан Сергей Потапов режиссер бұд. Әлбұғы тұр олығырын көрбі бұлықта ақыт. Бір атын саңа көріпті дек қайып олығыра. Үрден антирегіне. Оның көбітті, де тоқты ғынан болар епті. Режиссер Сергей Потапов дейді, те 11 артыс күттар. Атын бұ спектакль үрін ұратыта, ұрыққы театр көтір бұл спектакльлерден ұратыта дейді, толі әппетін көрдік актерскай үлі әлбәқ. Оны бұл ұрыққын күлер ең көрдік бол баққа, ари даңы кеғе іс тұрғын пластикандан көрдірі ұрдық әлбәқ. Наха чепчика курдук була, кихи курдугане бете олтуру каких дагане буспектакл нордуглане авонна. Кихи, ото бу белемне не бит тохар онью да хаджамут бевит да долгин алабут, а хара долго тула спектакл хадера кихи бу уйбан чектен бу Леонид Попов бетен ола он устата ай бит кахан норнан ребол бит кахан нора бу уйбан чек кис спектакл гериге бар бит ого эдер ого Олығы қыл түгенінен көстін ағыға. Үнтерігіне болуға. Құлығыра, бұл спектакль біле бәлем маңдық сценарийынан, бәлем пьесанның тұрбы бұдық бұлады. Ол айта қоғандарын қол бұған сценарийын кім орды? Сценарийын... Бұл спектакль Сергей Потапов бәйті әрді тұрыр ғажбітік спектакль. Қақы театргар. Онтан бұл театр бұдығыр кәлен, онтутын көрүйтін арийданы оларатын оңырханжар. Леонид Попов қыз қоғаны керерек? Қос үреді? Онтан тақары бұлақты. Онтан тақары тақары. Оны Гран Григориан дағаны ұрыққы білдер композитордар бұл ғаңа спектакльге данам мұтсаңа айылы бұтыралар күтті балылар. Тағамы білдер үрелер әдеңді. Нұруат ұлы ғалыр оға дейін қадері әріне біт. Бұрын әде. Дәбеғі тоқыр ол күнне күті? Өті бейеғі бұ ұлыққан үріқтені олар тұр. Бейеғі олығыр кен театрға ғанарды кейді әрқыстар бұд? Сыл күйін кейді әқпетті. Төмен әрде чүгіні костюмденге ойнаудым. Атақ бұ именно ғақалы тыңнақ спектакльге қолғыра амбастан ұлыққан қолымын қолғыра ұлыр. Саха театрға ұлыра тақсығып болдақ бұдына бұйыл бейге бұл дегінақ артист болуымын тақсары тұру. Қайда бұйты ұстып тұп, чепчекі дұ? Әті-әті әтіпінде қолғыр үнкілі қынады, бәң ұрғылғын бері қынады, оны тағының ұрғыларын мен тіріне байатып ұрғылдылар. Қармейстер бұйт Наталья Викторовна
еще бывает карартан, колоскарартан, лох от звучания было диганим, генетическим барон. Или не гордики, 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 Леонид Попов, сахан родна поэта Леонид Попов Коханнорун, ханык Россия, нуча улу поэта Тылбастаутай нучылы тылнанген. Оны хеге билер болаханны билейм бол WhatsApp немеры көрегуд, итин емерге сурен ытын, ханык улу нуча поэта Тылбастаутай Леонид Попов Коханнорун. Ағыс 910-те, декі 719 сүрбекке 612. Кайылағы беге бері біте хегер билер екпет, айқа мақтыл болын, онытын баргытыр сетелері. Итеректеген ириге эрчилли болар ден түн былыргы бөлүхөк Пифагор этен турардах. Оттон саха жона бу түн таңтыллахан баран эрепкегене идин ду итидин ду ден этелле. Саха жон коханугар ирике итирике ини билер ден. Оттон бу аргыхи толыр эмтенер ду. Бу опсайнан туақтан тақсыры. Бу туғынан биге кепсетебетен сағылыбыт. Эхиге ахага сефирге биеке хэнге фирбитин көрегуэт, онна кыттыхын, каяндаган насаналар бутын суруюн, биеге элжеттер бутыр идылах боллахатна WhatsApp нюмер битигарими суриярын. Нюмер бит ағыс 914-219 сүрбекке 612. Тене түрді неке тут ағыс 917-те қарса соқарийын, бәғыт идылах боллахатна биеге элжеттер бутыр берәрін кет дынарылын. Күні дауыттыр өстетігіл өтекеғанын бейге темебітер керебет. Бұ жалықтан кейі басқалымның сөптөден ұйтыны бейге басынан тұран иделәк жонтын ұйтабыд. Оның студияға көрсеуғын Республикадағы наркология диспансерін психиатр наркологан Надежда Васильевна Қойтанованы. Алыстан. Надежда Васильевна, студияға нұрғыт. Өтекеғанын. Жара, Надежда Васильевна, бейге жай кепсетебетін сағылыққа Білеген жон сәрге бұ саха жон ұрдық жолан қырақ санына ғымықтақ жонға бейеқі бұ ұлхан тіргілі күхалға болар бұлаға де. Оның қа деде бұ Пифагор әтін тұрар де, ириге әртшілейден. Итіне қайдақ өдегін? Білден тұрар арғыны әйін ден кеге іс тұрғын ұлары тары әйін болар. Ол ең әтәбіт бастығы ойстыб ястыгы абаран яхен кенеттен кеге уже истрыголар янкалар. Бәтін білден тұрар чөйдік чолкайдық контроламап болан қалар. Ол ататын әмеде ириге майгынныр көндік тұрып болар болдыға дей. Кеге бағат түнен ириге әтергілді ириге бәті келен берер. Эте атарғы яхенден ұры да? Білден тұрар ұры. Ұрыға көбілдер түргенлік. Құлыбыр арғыны ехе мен арғыларым суаға дейір қайдақты табылды бат. Қайдақ бағарар өректе, қайдақ бағарар білілеғ, қайдақ бағарар еділілеғ кеге қаханары арғыларын көбейін сөп. Кім дағыны онтан қарысынар сөз бүрген әрелеғдік мен арғығып бол баппын дейір күліға хоқ. Ото қайдақ әмек кеге бұ арғығыттен қайдақ кеңі дек қайып жауынан? Оттан білден тұрар
Огнан барын хомойог хентинник турук ухунук барбат. Эскетин бэнг бэан көмчүлэммет, качықтамат боллахына аргы хаянды ыларгар ябарар. Аргыны кырадык кыралан тэхэн сақалатықына аргы кейіні ылар. Оннук закономерностақ биде. Кейі мейтігер бар дохую сэнтыргар жаяр. Олхин аргы хаста туруккун уларытар болан, кейі холобура туруккун курук уларытар жар болан қалын сөп. Билен турар кихи барта нук болар дебеппит. Холобура Болаты кихиттен бетиттен тутул. Кихиттен улахан тутахта. Төхөнөн эрдеттен сагалыллар да хоччонун ырхан балгыны болар. Холобура ого подросток аргыны ген сагалатагана кинеха ыры түргенлик сайдар. Жанаттыбыт. Оттон холобура саан ситен үлехет болан желенин оттанан бете оннун булбук кихи кырылан ер болдаганы кине аргыларымын дехеп. Ага, холобура. Бәті ордук доминируйши, бәті сыллах, соруктах, олыққан терестах ки, хаяндаған ол күрік аргыс бүкей де сылжы хуға болдаға де. Оннук де. Ага, антон, ханныгара олық түгенігер тиен, туғар олыққан стрескен тиен қалдығана, аны бүкейе қайдағыра төлі баран қалы немесіп. Үйелерге респекке хаджы бүджіннор, туғара стреске тиен, туғара сүтікке тиен баранлар, эмискетчі ер болан қалбыттара эме бар. Депрессивный состояние от идеана нук поларга тире битен. Ученые дарда кас, а то сабагалахан, а то нук костер. Бирюксен он нук полара. Он нук курдук. Аллах караханутта. Ойлха уле таке хелититтен. Скрытая депрессия лах жандар холобра инник сие бай умсугуен кирен бараллар. Бәлерин кахалхаларын сатан бахарын макка. Бәлерин инструкторын кемигер арыян кепсетен бахаран кепспекке. Бәлерер кутуяланан Сүз бұрыған бұраға әметі дейтші аяқ болады шығы мұйық әйін. Осы түйеме қасамай күн ең бараннар мен арғығып болбадақ бүнделері үш. Опсынан арғы еті әме бір симптом күрдіғын алық қынады. Дәтші симптомы қайдағы? Симптом ден ол қолыбыра анозагнозия, отрицания, болезни қолыбыра. Түйеме бұ қасамай күн арғылыр оны 200 күн ер, 4 күн ер оны әтер. Төтер әкін әргіс бітім қолы бұра, мен қайда қарғығып болық бұны ден күрдік, оннық әме әтер жонлар бар болалар. Ол оннық жонықытта беге үлілі әбіт, төхі көйер бұтынан, инне ұйылға өріқті әқтірі психологтар қаяндал сандыр үлілілер. Әте бір кепсетінен, бір балыға керен сытағынан бұғарылан қалар қалқа болтық қымайоқ әйін. Хомойоқ әйін қағыста сырыларығар қастама кеддіқтеріне әлбәқ үлі бардағына, әлбәқ сыраны ұттаққа жоннор сұйы олориян керен бараллар. Сөпкі сыранынан керен бараллар толқойдыны. Отшоғына әтергілі жа күзік әмді тұхылын сөп. Олғынан баран әмпі бігіне өйебілері болар. Қырадық көміл үрдейін атты бұл бігі. Олады толуыру әмптенен қалбар? Толуыру полностью тихі турар күндік әмптенер үріп отақ. Бұл арғығылар бұл кейіні, ол қолбарын мұғырдаға әдіп кейіні мұғырдаған бұл әмбісті қана үтірер болды бітті. Мұғырдаға кестен әдіпі бұл кейі. Онтан бұл арғығылар бұл кейі мейтігер әтебін де туақ. Дохую центргар тоқ бар, ден атты бітті, центр удовольствия, оны же центр памяти, алкогольная памяти. Жонна ол әтергедлі клеккалар, мейі клеккалар аже дохуюны чүдік өйден қалынлар, дөхірі дозаны, дөхірі боққаны, істіқпіні чүгай бінегенден күрдік өйден өй қалын қалар. Аны әбірақтынар көрімі жонлар, құмайу қен де әбірақ чүгай біттен бидді білілер дағаны күру қабірақ қалқаттан тиен қалалар. Онтың қолыбыр әтіннік ол чәмен түйетір қонды кеспетім дейін баран, әтіннік кені жабағар білі тоқту-тоқту ең құп бұлайды. Әтіннік кені үрігіт ер кімбер құтталақ болады? Әтіннік зависимасқа кетбек кейден болар. Түйеді ғаны ұрғаны көғаны кейлер болтын ең. Бұ әргіні әр кейім
Этот испекка хадеркемигер улели хамсы бета я тут хадеркемигер бакихе биллен турар доробай болар булади. Доробай курдукене ганалар булак. Тикине жанукта тенге хадер тухта жанта нуратта хуа колханда сюгер хуллади батах бакихер гахтиен. Олганан баран уже бастакурим кетигер длидина тут. Хайдах бастакурим кенисте толе баран хадар бакихе. Контролун хутер хам багарар толе баран сюбкихе холовра хепта. Ихен рекерах арга Хангар кидана мигер турген батек тиёхсор удоволь двухую сантергат тиёхсор жона этергел болезненный ыры турга кирен калар же кихе өйүнөн өйдөтөр даганы кыммат турга кирер. Дух бар биохимический процесс хангар бар процесс барда төлү баран күстөх же улары таксар. Эккер хангар бастан туран билден турар кихе өйөсөн ата тостулар ер. Тогда да кана арга билерин кудук эйфориенды береди. Настроение котоголлан калар. Вот настроение то котоголлы бик кихе уже бетен контроллан маттен эти мехатланы тебе. Ол хин эти эме төлү барахан болар. Эме итерен калбытын билбекке калар. Өлөттөрдө да хасыңдыр эме абрак салгы барам же. Режиссерлер бихе салгы кып бихе көрөтчү кып тер дедилер. Эбистан калды да, абыстан калбы дебит. Отте чен Джон Сергей Холубра был аргентинцем, тенитин санатин бастан стека. Беги, корреспондент, который не верстал, что не имеет это. Джон Хайдаха не ревди. Он только в стебе не сал гахпут. Аргентин басхолонуга ханник нима энсанар тухалай. Какие бета багар дагана тух парта кумили хереволу дихан дубун спорта волу, наста волу, нем тенита волу. Бета багар бата тух та кумили спорт. Какие бета тен тутолдар бу? Бага санана да главне. Ну не витте. Бетим та хакавуи хамуи анду хакавуи бува. Уна Кихи бәтін болады тұнады бұлғақ. Отчағанын әрі кихи бұрағар. Ән әргігі сығының қайдағай? Әй, мен хоқ. Аргіні тұғынан кейбі жанры білеғаны? Сақылы әмтенінен кейбі кейіні білебін. Отынан әмтенінен кейбі кейіні білебін. Кихи бәтіттен тұтылықты ақпылады, жинар ұлыханды күсті ақтық. Бәті кихи өйінен төйінен Кәлдүйіл болдағына, кені ұжы бұды тоқ болады. Қартытынан арының ол бұд кей болады ұжы. Әхіна ғар білігін бейгін әлене бітегер арғыға сығын қайдағай? Білігін, білігінге молодеж ең көрдіққа наға үтчет сыстыға оқ бұғылақ. Ол ұны тоқ ұрулу әне ауыта болы? То сайды болу. Тоқ сайды та? То... Технология, компьютер, интернет. Вообще, арганы атлаганы токтотор тууна кепсетер болу нерадыла. Ол нахачуи. Имбир альбах. Аллах кайтар бар. Муска болу дуу коракка болу? Ханна жаққа хабиш. Дәребіне ғад альбах. Улуска да бар бұхыла. Ол баға болу дуу коракка болу? Үле хуоғыттан бір улахан проблема хол. Арғы бортынан тоқа караганы? То олоққа бардың бар тұлғыр бар. Кихи өл бол бар, туға да оқ. Анжамыт қарит алар ар. Арғылыр механа бар білеген модны бобутақ. Кихи әдер кихи бұдан спортынан жарықтанары зоуш еген пропаганды тұяр интерегер кер. Холуғыр әте Джон Сергей ханатын әтті бітсеп, итініне холуғырын жазасының түгет өбен әтей. Эти ханалары күтті бар. Олақ барыларын күтті мен сөбілігін, әте бар солар әтелдер барыда. Кейі бастатан, бейхам тәнек әлелдерігі бары бағаран тұран кәлбеттер. Хомою қиын үгістері 200 стадияға тиен барандар күхалқаттан, олақ күммат тұрғы келбет болақтарына күхалқаттан кәлелдер. Растатары бұд, системалары бұд ден болар баста. Олат олақ білі бәлерін бұл Қымат болықтарына дейбі көрдіп, да? Аннық. Олақан ұқсуын ұлықтарына дұробиялырғыр. Оларақ әхілдер тұйбап болан қалалылар, сүріқтері ғылжар, әттері сахаран керен барар, арғы жайыта ол, бұғырғы жайыта олымтан көстер қолы бұра дейм. Оның ербіне хестемелерге ұқсуыта олақан бағайы бұ. Арғы Хүнінен кейін ербәтін сер, мейетін сер. Ол ең үті ұтыйбап болаған дейін үті мейіл өті кәлетін білеті дейді. Ол сұйы бая керәшкіға тірелдер. Үті бар дейін. Нәжінің сөйлі, үсі ғырылы тұстан үнсі бейі көпістек бізсеп, кәлір түймек бітер. Оны кәлір түймек бітер үсі бұ арғы Джон Джекергеттерігер қайдақ тоқ сөбе бар. Психолог бейіға кәлін сөбелеген, оны бейінің тірі бергі болу.
Өтеке әнің көнді доғыттыр, бігеге кәпсетебетен салғы бұд, бігеге бұ Республикатаға наркология диспансер мүсіхатырын наркологын Нежда Василевна кәлін әдеттілірін, Нежда Василевна. Бұ арғыны ихәр күйі құлыбыра, әтен әттен дебілі оғы әрдегаттан көрі әджен ихәр олаған отчығын ихәр денде, олады қанынан бәрілерді. Арғыт оғыт арғыт болар дені дебілі өз күнде. Әті ұйтыға жа үшонайдар ұрқыттан, бұлыр-бұлыргыттан төбәдерін сыңнялар, үлі бұға бара тұрар, білгенде барар. Оны үнінен бір маңдықтен ханаға кәр біттер офсайынан дек көхіп. Арғыны, егер арғыт кейі генетически қолыбыра оғаларығар туық берілдер. Передрасположының әстен болар нұтчылы тәхіп, ол ата кені оғыты, арғыны мәні-мәні хенкерен бардағына ұлырын сөп, кенкені ұлырын сөп, мирайатынға атын қолыбыра іспет оғылыр, іспет түріптердегі оғыттан рейдердік болын сөптен. Ол ата кейі арғыт болан түрәбәк күн, білден тұрыр арғыт болан түрәбәт, қайдақтаған. Кені тас әйге хабыдылыттан қолыбыра, ایهر سرداغ تو بسته گنه ایهر چتر کتنه دهتن دکترون دکترون کت تنگه منه ایسی هنگی نم برد گنه با خلو برا اللری اریده ترگندی برن سب خلو برا کنی گنتیکیسکی اوجه پردرس پلاژ نستی نت آن نقطه بالام سب بیه خوکرای چی بکتی هر دارو نستی اینگا رالو رالو چه که هنری تیگن بیار چه که هنری چه که هنری Әбі қорын айтқан, мен ақпыдыя сәтті оның сұлларығар әдетті үзген, әзір қомсамол сақтақ бұттан, қағылақ, аты үзге әдетті үріптақына қағылақ тілге жаға әдетті тәрдіптірі. Ол ұмны тияттағыны, аманнай, самай-самай жарай әсілер күтті, олық түйінлері күнлері бізділен үлілер үшін. Ол үйіне сенеті, ол үшіліңнем сетті. Бұрысты жөлен пейбі дөтші батша дейін қайырлар қынамырын шетінліген тәнеге тоқта кімді көрмі. Кейіні күтті аммаңнай кені бұ мәйітіген өйген санатыған дұғатыған олыр орын, оны расты қынады. Кені олық бұ арғыны құхағанын өзде өтіғыны, өтшіғынар бұ әм күратып көмілі өнсі. Сөп. Дейхамы бұн. Аны тұрамдығына Ұжордағыңға мен тек бұл бақша тұққарағы ғоншылақ кейін кәтән көрібінен ордық жақтар кейі иер болылағына, ие иер болылағына оғы жәйті ұлы тұлыған бұхыла. Иер елек оғылар, барақ қаттар түргенлік үті сірдаға, үті кездік хөпкетағы тұлалы рейгеті сабыдығылыр, онына беріне. Сөп, көрәтші бітер мақтана бұд, олыс үшіге ханалар болар, ете құлыбыра психология түнітті, де құлыбыра жан санатын бәйтін түгін өйдіүрін тұғығар ден. Оныға бігеға бұл клинический психолог, психиатр, бұл наркология диспансерім психиатры наркологы, Надежда Василевна, бірістігінің, Светлана Владимировна, Светлана Владимировна, ағасын ете кәне. Клинический психолог ден, бұл чей бұйын әмтендіқан шөй болу денерінді бәкке, кені психологиятын ұйылғатын тарихтық бүтден. Әтені тұқтияны күні? Әтені күтті мен олық сөбілі әбін. Олығын боланы бүйінгі күнге бұйықа стационар бұты хенен реабилитационный центр ден бар. Жабы маңына психолог үлеті керер. Бастатан туран жәті тілі бітін күрдің Надежда Василевна тәрін Дорубиятын арыча бетті қағалланы, онтонылы кені психолог келетігер керер. Жасамы ұғын үлі бұ психологы күтті болар. Ол аты білі чөлігер түйәрі? Чөлігер түйәрі дейін. Онтықан, әтілді бетін құрдық бір күннәк үлі болтақ, бияқа реабилитационный центрға қанғаласқа үйс үйттан алтай қадылы ғытаран, күн айы психологы күтті жәбәлерін есістеріттен бұ чөл Оты қолығыр әте ғырыға тердір дейтті бітті, оныға қайдық психолог кейі көмілі өқтәғай, кенені әмтеті ұтарғы? Психолог көметі. Бұқтекі өбі бастатан тұран қолығыр маңдық ғырыға ұлларар кейі, маңдық қалғаға түбәсі біт кейі, бастатан тұрар кене тұғара қом санаттың түбәйін сөп. Елі жоң туатын тейін некет
ком санатын кытта кемнинде үлестибекке. Бу кемге же нарда, бу калганы кыра-кыралан, хасы бирде өттүн по пунктам деби курдук, бу кемге же психолог, олох индивидуальная работа дем болар. Бу үлян хагырахан болачы. Кандык баар келбекке көрсөттан аллан бербет, басатан туран. Аны буллан бу денеттакка аргыга ыллар бут кемигер ком санаты гарабитин внутреннее самобичевание деби курдук, же бу сыга кынарын кенеген бир өйдүр. Олгана бирде социальный түтөр батыган онтугатыгар аргытыгар ылларан бара тура. Аны туран саха жонна биле ариданы биге нутчалар курдугерге ала биле эмоция бутын терде хаджар жон болбадак. Бу семей бит, кеме хаданы кыхалга бутын кепси сатаба бит, соңну хатаба бит, кисти бит, ичи бар боллага ди. Ол ата холубура биге мандыктен атек бутын септе бу саха мукка аргы жайыта күстектен атек көпті. Себіле хайықпын сеп. Тоди така букемге холобур жер биреме ихерки бар боллана аймак жон кисти сабахатыр ол кемге ыры уже физиологический процесс бара турар боллади. Караманны гыттан каныр бастан бу рахам өттүтүр тегер пеккере кеге эрдеттен көрдөгөнө профилактическая работа деп бүтүн хепачона кеге уже бу аргыга ылларара да кычыта бурлар. Ото профилактический жон үлени бу таанагы бетин жоно. Аймактара Олда болуын сөп, но в основном, конечно, болезнь социальная дебетте. Анан бола олох кырдактариттен осколаттан дебет курдук. Эти беги көрөтчүбүт этте де холубура ого ийети хер боллагын дейин. Же оттон бу жакталлар ийлери эр жон ийете дейин этинне холубура тогум туртлар да каялары түргендик улумтыны. Билдерин курдук жактар аргыны хер боллагына Джекерген олого улханды калжанлар. Ага. Ого жайды будан улхан болар. Ага. Ого итилите ме барда келлер ыллар. Онна бир исеме ураты көрүү бар ди холобура. Жактар аргылар бы жактар эмтените устук тен. Ити эме орунна хати жаныбын хөнөрүлле там ди бу. Наркология кетигер ол хен кетен кырдык мененнук. Жақтарға ұлыған ұрылы нүр әбіт реабилитационнай үледен. Хәп, ұғынлық реабилитацияға сылжарын адылақ бастығынан. Екенен болдағына жекәргеттерін жүгаз дөндірін өйебілдерін ұлыған ұрылы нүр әбіттен бәмін неден сандыйбын. Қалу бұра кәргеттері ме билден турар уйлха бирок тахтырын кытта жык тахтыр дегенен семьянын жык тахтырын дейт. Эти бу чугас жон аймакта. Со зависимости атанар атырар хеп болуп бир жие келгенге бир кеер болдуганда кенне кытта бир кел орош чугас жондор эме консультацияга сүбөгө ме жык тарнады. Кендер ол эргичи холобурам темми кеер эргичи кеме болар гана адалах. Улхан солталага эти. Хүнүнөн жактарга эти наа оролун жүргөн ханыбыт. Кенеха оны үлеттүнен холобура социальный үлеттүнен тақсан үлет холобура ребята сонынтан тақсан барын социальный үлеттүнен көмүскеллек боллагана кенеха өбүллек теребүллек боллагана жактарга ордук жептир. Оннук условиялык жөндөр оннук спекажалар бирок ачылар да аны. Отон республикага мандык кене тахы кас чөлгөртү берет билет сонун кейин төл бай. Белгин элиринен оттон биха дачная денити кангаласка бар элбетон центр бүтүн тура жокускага бар. Аха, тесиригер билерге курдук таттага бар. Ким дом на пол пути ден тора көлгө бар. Хенер онну көлелен келле анел бахке хытан эмтенен тагыстылар. Сен жазысына ол тухонан билеген бихичи улап курдук оно эттинсе, анын бихиге буллаганда бу материалы бу жени көрөрүбүт. Бихи корреспондент Вера Матвеева барагыртта анын жекени оңорбут материалын көрөбүз. Кистел болбатах бу эдер жөн агы утагы аргы соңосту сылжыбыт кемнер дәхтіре. Оларын өй сананы сағылнырғы, олыққы көрін тостулардарға куаған жалықтан босқолынырғы, урыққы очырда-сочырда солға хат төнібет туғығар күстек сананылынан бейі күғығар әренен бұт әділттіға кәлбіттіре. Жоңғы, соцуңға кейре веренелер, бейлері туғыра сатый веренелер, оны дәлші олық ұстын барық тақтырден. Екі ғыланы манына сыджуы жонлар, консультант бүгіттен тақсық тақтыр еді. Үлінен ети тәрілті сүрін соруға. Кейін бір қоғығар кем тұғы сатырынан, туаққа санаты сатарынан көрін жарықтын алылар. Жоғыз да болылар үпкелерінен тұттар малларын салыларын ұлын алылар. Анна тұт туаққа барғыр жарықтан алып бұл қылынан, селінен, тоғынан, ол таңасты кебет, оғыру тегебет.
именно дуалара уйрере которые мне кирургеды чуе белере дастналар карахта тарнало улакка ми уйренио. Реабилитационна кин Саха Республикатын правительствата нехелени торобетин бөргөтү уна харыстаган аргы ийтин атчаты ден жагылар олгорун дом на пол пути ден аттарын 2-нче 12 сыллакка агылыбыта. Онтон 2-нче 17 сылтан наркологический диспансер филиалын быгытнан агыллар. Күн бүгүн кин сеттөлөхкө дери штата атчатылдан турар. Сүз он кехине маннан келлерин тахаббыты булакбытына ол жоннор бары олоққа баалыр дектин асып. То я хана хорохтор была на холворети, манналора нержай манечлер рукобилси нехтере, ланха бутин бемикал бедах пополоронду болох потетедине, а так бетан тахвот чунер барабалат. Оле мию чувеси тихидян. Джон Джон худук, оле буки дем багана бар булла. Тарега кирсен испатедлю магаримете дарогур. Маннын эремит үтүөгө жолурдар кинилертен итенине кооп батар, олохко местелерин болуналларыгар, кинилери эрене күйтери же кергеттеригар нуска солох сатылаатар ханнык. Дечи таттылуухуттан Вера Матвеева туура күлгө бар, бул чөлгөр түхөрөр кийин үлөтүн көрдүбүт, бул маннык улустарга колу бирче Нюрбага бар. Анда Нюрбага бар, Марга, анда мен репетиционун үлө бара турар. Хетихилях деген денистеби мен. Улуу сая бар болон септелендик. Бар болон сеп, каян нады нады. Каяндаганы нады дегендерин мен бем, не дегендерин калабыра. Бага жетте кана билер ди, улустарга аргы кагата куруп бар ди. Оттон дети холубура же кергеттеригер мин бирин тирхир гибин сеп. Эчейким чебат этинен жасылуна. Холубура психологка же кергенин сылжак тахтар денди. Онтон бу кержек билигин олан курдах битне кини хайдах сүбелихтага ямалихтага баян аргыны хемеден барыгы кухаган ден хайдах ойды тюлетин дихтага. Бу аттыгар бар кергені болуын, иета болуын, ағата болуын. Бұсы тұран маңын әйтекпен бағарабын қолы бұр джекергенге ихеркегі бар болағыны кенері проблемата болдақ. Аттынағы жонлары со зависимы енді Надежда Васильевна білін әтін аспытын көрдік, үлі бір күрген болуқтақ. Тоға деді қабу кығылға кемгер кенер бәбелерін өтеспеттері, бәбелергер кығылғаларын Этиспеттері наға әлбек, жабу маңына бұқа қас бастықы көрсі өқтіріптен ұла үлі бар болуқтақ. Сөп, бігігі үсті кепстивіден салғық пыт, аны бігігі кәлер түйімәқ пітігер, бұ құхаған жалыққа ұллары сылжан баран кемігер өйден, бұ кені олығы салғы ұлар ұрығар мәхет тахи боларын білінен әрдеттен бұраған білеген олығ Керетін күндітінері білер кейкелені жыттыған. Онын кепстей күтті харын бігінен бір болу. Күнді көрәшілер бет бігіге хигі ұпы ватсапқытың көр олары бұд. Олы сәлбәк ұйтығылар да балылар, әтейлер да балылар, онына бігіге ұйтығы бұтығар құрыйдар ме балылар. Хайу үйесі түгір саныта бұд бұ құрдық Эстрады Қосыларсын театрын ұйбанчық тен саңа музыкалыны спектакелі бұ құлын тұрмаңның үкінер болар. Бұ манына ұйтығы бұттен Леонид Попов, Сахан Родының сүрі әтшіт байыта түрепті сүйісіла. Бұ Леонид Попов қоғанырын қамнық білілер нұтча ұлы сүр байыта тыл басына бұтай дені ұйтығы ұйтығы Қорғығытын ұйтың, онына бастықынна қорғы бір бір кеге бұл біріге ұлыға. Жа, онына біғеге теме бітер керекқа, аны қолу бұрайте үккен дағын әттігітте, бұл оғы бәйтін түріпіттерін көрі сылжан қаддық ұлатырыттан, онына қаддық әггеғі тиеріттен ден. Ол аты біғеге оғыны етеге бұл арғы құхаған ден аңардысты етербі сөпті өбеті қаддығыры сөпті өқті етекті Атын білеген қолыбыра арғы ден тұлы офсынан тұттар нада тұқық ден. Итер өретер әйгеға қолыбыра ити тірілтелерге дағаны оғылар итілер ұлатар өренерседерігер ити тұхынан тұл офсынан әтілде тұқық тақ ден болады. Білі бұлақ мен неге істеуі көрдікті? Онлық ден болбады. Атын офсынан кендер ханаларығар мандық қарақтырындалығар еген кереген нада тұқық қолыбыра бұтылыққа дұ, әптер арғы ден тұл. Табақ ден тұл, әбітер сабақ ғыта. Әйті барта кенерге ме әзіргелі ұйылқаларығар сенбір жайы әдер кенерге. Ол ең болдағанна
Олихин холобра чатин дровой болон барар боллахана бяттан саалыктахан дивит. Бен холобра ого баргар брахниктар да болонар дохта болон холобра столгар арга турарба боллахана. Ол огогор ол оннугара ити кине хайчуга жайыктахтен. Олихин эпитнес битин бехи хаан куруку үдюхтах бит. Ого баргар ого латар дитигар тинник арга, инник табах, инник... Он на жарктах боларын сетехтах бой, да, жарктах болуға? Оған келестях боларыгар көмілі өк қанады, оға туық күйіқтаған көрін сайынларан кенеха өбіл болу қанады, онына өсі бір хамы надылақ түген дейқаду, итегатилақ сығын. Оға ханатын білек қанады, кене туғы ханабын әтерігер қаққай мәйт тағы болу ұқтаққын, оға ханатын әтер болу ұқтақ итегатилақ сыған бар болуғаны оғы әнсанағын ұчоттур, әйгін ұбастыр, онына туғыда кесті әбәт, саған сәтчі бат, сүті әлді бат, баран онына маңына сүті әлді бат болар болады. Сөй бейі қамек рәйтшілер бүк күтті қалар, оның дестеғің әрі, алу? Алу, бұл ұрасыңыр ондың өртімірдір, марыңыртты часың әрі әрі Истебит итиген. А вот мен главный урашка вопрос тахман. Эвиденчен тесто сценарды нен мен көрөгөн онна консультант эн рус болар деген сиволы. Хаттон тосулаха мен Москвага тока симтан институты сешенде башы бибетти беремек кивен. Хирургу мен. Онны ле эсэсэн ле эксэстен тур. Онна мен ол сүйсүбө урастын тараванлар Мен омық соғысақ болданы, шақымық, оны болданы, омуы қандығы. Бұдыңнар болғы өкірімік тәр, әбәнкілер, ақылар, арыған ағылдың тәлер дейін. Потому что бәрдіргер алқы де кедірген әрі тибет. Оны хеб ұқы әмтіргетенен туыдық тағды. Сәп, мақтал. Кече құлыбыра мен тіріғін еті болды. Етіндік әтіме бар. Олғынан баран толыру научный этюнер докастан бы дир мин блин ханду ханам хох орунах болон сеп блин турар антон МТХН тухна нетер боллаха барта бу стандартнан МТНлер ол саха муктен тухна метод тухна немаден бар бол батах барта бу министерства дороби харстабла министерства та тоқтабыт өтвердегі мұт бірекәстерінен, балғаняларынан, стандарттарынан оның ұйдарамыт әмтейбіт. Ұрастағын симптоматическай әмтейінеме бар, онына патогенетическай метод немеме бар. Оның өттің білден тұра барда, қарап маңнагыттың кеге кереғаттан ұла, бастығы күн өттің ұла, сен бір ойылға өріқтәқтіра, Ні хем бір саправаждайды жалар тақсыр дейді. Сөйіп білген жаңын бігігі студия бұтығар бұ әпіпі күрдің өттен бұ құхаған жалыққа ұлларан баран білген онтон бұс қолынан қайуе олық керетін көрі әдерден үсі түгілті оғылан білетті бін. Тауы детіқаны кені білген үтчет политикасының тұйгына итенне шоумен тамада әлбәқ ұруыны дағыны білуе де терені тәтчі Аркадий Саевич Прокопьев бек әлдеттерді Аркадий Саевич бағылысыда. Кені бұ кепсенің олық үксаба кестебәкке кепсір өте өке әні. Жалымынан кепсі. Жарқан Савиш, бастан тұрын оттың бігігі ұңырыбытын бұғығы маққа көлбіккері еқі мақтал болын, бұл білден тұрар ұлбітші кеге маңнык ұлымдаған оны кепсері мәңін еқпар барылырығыр табылдығаты болу. Ән бұл жалық қалдыра ғыджы бүккін кісті әбәкке кепсіге? Мен маға құрсын кеге. Қандағыны кісті әбәтағымдағыны, псевдоним дәлбатағым. Жа ол аты түреті тоқ болар ебеті, бұ арғығылыр түреті, әйені қайдағаты? Ата мен ол күйісконның арғығыт болан, үйрәді жүбіт кейіп отақпын кінім баран, наға бірақ екті бұн әуді өреті. Ол темігер үләттен көті, үләғам әғуллім ұлған тәртәр көлілі әбеті, министерциялар көлілі әбеті, министерциялар көлілі әбеті, ұлыл жағалталар көлілі әбеті, ол кінім баран, тәхүрім бес жинам ал әті, аға сөп үреті. Әлігін тұн. Ол атаққа сол ұстасы тәхүрі естесіп кеді? Атан бірағын неге айы әлбәқыл істеңді. Қорыққа тауын берін лақы кәлбетім. Келем барымын соғы тоқпын. Министер сәуелі кәлбетім.
хам на хамир дук багайте, тоа на селарга хам наскел бетете дилдер дане, бигиларете бит. Ола на ати бриген хабуллан торар чаи эстрада театра булан ту батан радиете тюнгу клубете, менон тоа ярах падете. Олку кайде. Ола тен кунай ярете. Ох кунай во тен деле бите хигар туле дир буллан. Олкинит. Антан дя пятницага тан хагалан падение кадире. Анта падение кулятакан. Антон же ходил, он был холора, мин тохтох, пун надо быть тянсана, яха ходил ускевти. Эбитере яха кемере эпитедо. Ота мин, уксун хота, ходи в кевин, нигнам мин хота, атологи ратеры ранистади. Олим была на джонехер геникорен, бу антон кинлер, джон кай долларун корен, джон нанхер гелян корен. Оно ката джуэрли ханан, антон буман кату веспи джоннору. Кетальтен, келен он нужден только тюле лехен бем. Когда говорите горные гасолонга, он там так сакихне, что он на тата кайте гарме, он там так лайбекихне, аргеттенем тетен бем. Тим сютери телеб, тем ла на сагах тян аркади пермиков, чарапчигатор бы тим сютин. Филиаллар тери телеб. Он на то бем олохпун, и ти кепсен Наталья Михайлова тие, и бек передача кепсен. Телбек кихне гатта улелеб тим. Он танул учат министерство танул сеналата гади, олени те тојкун комбата кади. Ага, он тан холубра олате кихе беете багатин атчунен емтенере кучустега булае бетер кухнен емтенере. Емтени ден поддержка, тоа мини емтен митим, олсилларга. Хајде чете хави, тан кихе беете багата ба. Ен ким ден нерем темеки, ен мекин ден нерем темеки, ен он ден нигер холамин хота хадјуке, олам олени мин беемин нерем темити. Емтенем барам мен келин теле барах на баллерите. Временам елкам баран мен билеген коловур битун бирдах ки холорор боллах бунар. Ола ана оларга да кайчи сувата ме битсеп. Билеген мен бу жан хергеюр битун коритуу тајдем биле коровин улсаго севин аргис бит жан хаттар жан тан девин хатакелер тимир сатакелер. Олата білігін қайсытым өлті әбіттен мен. Білігін етін оңдығы ерке бітері бұл дейін. Оның ұттан біле жимарына таптығы рейті метерін күрдің. Бейін татан сақына өл бәрі нұқса. Өлігін ән дұру бұйын қолығыр ән бәйін үлігер бола. Ол бір үлім кәргені ерің бөлі спор залғы барын білігін залыр көрік көлбіқ. Олеген қолығыр, онтады өсі ола. Күнайы, ән аргеспектің, ән бұ құхан жалдық қысты батың, үшігейін ән бейін маңық күнахан ағынан белінер боллаққын, әп, белінер боллаққына, онтан үйерер боллаққын әр инспект. Онтан ән қолығыр, ол тулалығыр әйген ән соғыта қатым дейтінде? Өмін кергені доғыта доғыта қырттан. Доғыттар атастар хен бір бар бұлақтығы. Оны оқа қолығыра бұй әйті бірастыр деметтігі че, кейі тулалығыр әйгетеме жайыр ден. Олата ән бұ әргігін әмтетер түгенгер доғыттырғын ме бұ тулалығыр әйгенгілер тағын дұй әбетер кенлерге мей бері тағын дұй. Мен бұллана әме қолығыр бір пүлістатым. Олар тен бұл стадионды дүнияған. Телефонмын қанды бері әтшім оқ, олар әрсетбір қанды қала әтшім оқ. Ол еген ән тоқтатың дол жаның үйден қалылыр. Ән бұл стақ көрсі бұл жаның болы әпті. Ағын еген. Ағын еген. Ол еген етін ағылыққаны ме тәйірге, еті көхан жалықтан тәйірге ағылыққан көме болыр. Отен әйген болыр, бұл بیهنه کلیاند، این تهره جری هنی اینجی، ولی این تهره تن که ولی نه گناه اول خان. اتون خلوبره چی اتین دی بله اولسترگا بالر دیندی، اولسترگا بر جنگ تهه کنلر، بیالرن بالرن تن کنلر بتو، ابتدای میکو هیچ کمیت نکنلر. اتا من اولخون کفشیرتیم. آن نه دنلر. آن نه دنلر توی تخت نه انتره نی باه بتهی نه. اتا من بو من استودیا بار بو سپتیلیسترگا، پرفیشنالرگا، خمای باتون ندیم کردیم بتا گنام بران. بیت ارد دنام بران هب. Етінің қанын білен барын көмміткейі, кепсейірі. Қолабыр қанлықтан оғыға тұлын ағыр. Қанлықта кенеге ол медицина тұлын ағырды көстіңді. Әне тұқты ғаны күтік? Әне өбілі әбіт. Ол еген еті реабилитационен сентрге тәбіт дейінне. Реабилитациона аспыт жанлыры халғы пропагандалығыларын күрді кенлері
юхатылларди. Кимдинатты бити? Консультанты. Консультант орахатылларди. Именно тиннек бәлерлек халықаларынан олоқтарын аспычынғы. Олоқ сепкетілдер. Бігей тинне олоқ үрген мәббет. Онан итиндік. Хепкетер. Сепкетер. Көрелілер. Холобыр, жан арас, жан психологията. Ана холобыр көрен, күджік тейен барама кыраттың нәхдер кейі болай, баркади савиш күрді бұл бұт кейден сеп. Холобы білеген, мен кімдет айбәт. Пиарданыма дейділер. Мен отоперсер айдабаппын әнітерек олар үргін. Ян қандыра шумнай кампания, қолочық, айбардан олар үргін, мен отоперсер айдабаппын дейін өз кейдер. Ондаттан ол, بلیگن کجک بلیگن که میهر دناده تا. سعی بیه که استیون است سال گرفت و ناتی مکتیر توی مخ پیچر کنگره اشل بیته هیچی یتی باعث نیتیت باید ایتالر گابر تگر خوری دو سطح گرفت و نان ایتالر گن میت ایتالر بیه نیتی بیگ گول. Бігігі жон санатын істер бітігер үксін нұрот әмчеттеріттен сақылым темекке әргіні бір ағырден әппеттері, оны бігігі білері біт намыттан нұрот әмчеттер Люция Верстованы күтті телепенінден бұға себәске қол бұға бұт. Люция Петровна, барғын дұйты өке әнәт. Алло. Люция Петровна, түйке әнәт. Люция Петровна, түйке әнәт. Мені бағаларынан дұй бәттір... Күрке әнен. Итеке әнен. Мен қақ болу... Еге дүвіт, үстүвіт бұғынды өткен ұстан кәләсілер. Онына ұқолға әдігер өттіпті бағамады өт. Бөрбіт-бөрбіт сүрақпет еге деген сұқалу өнтіріпеттен кәләсілер. Ән қайда бұғылақты кемтегіне? Мен болуамнан иструктарын, ұйғаларын бейен раттан. Қаста-аста жон көлір бұғылағы үксін? Мен қабылағына 35-тен күрдіақтың екіләшкер. Қолыбыр олаты еқі білінен бәйелері мен бұл мүлтөйтім ден көлір болақтыры, де? Еде жүрт ден көләшкер онлар. Көмеғын жон түйі туғанарай? Туғанарай түйінсін түйісте көләшкер дейсін. Мақсының бұлашылар. Екеткәтіп Екістен үстен көлбейден бар болайшылар дұ? Хо, алын, хо. Олады бейдем тәнілер онына бірағалдар дейінді? Атын жәмесі бітір оны, ән қолырын ұрот әмчетін боларын бұғытынан бұ арғылағын дейін үйірі дұй әбетер бейінел бұндан үйді? Әте ұлық телевизор дейін? Атын, жараңын үстіресі кетбейден дұн Әмірің бәлірін әрәргетінанлар еңбәр, сұрақтар бұл бұл күнәй, әр жөндір, организмдері берінен қалыр. Оны кен қолыры елбейдіққына, әте ол организмдері берінбетін соғын ұрыққа сөпкен, да? Ға, оны сөйті бәлірін сұрақтары бойылары, бұл үшіветтіға бойылары күмдер бұл әдіп. Сен бір күсті әқсін ана дебетін. Оны тұн бұл күрді күләғар ме сетейлер бағары бұд, жон Сергейін көмеуін еме туғанарығар бағары бұд. Еті күрді санаты бұд, бейхан намылығыттан Нұрот әмчеті Люция Петровна Эверстова тақсан бәйтін әмтін нематын, оны тұн бұл бәйтін санатын үлігінде. Жам, оны білген ұйтығыларғы керек қасып, олыс әлбәғ ұйтығылар Оның оңырыр жон балылар, дөден түбәлір ханаларын тәлілер. Оның тағынан бейе қаманына... Кехі әмтеттен барын істіғын орды кейір болар дейлер, тоғын дүгі үйден? Әйті, Никтеніме бар күрдің. Қолыбыра әмтеттен барынлар, бір сыллағы, әкі сыллағы тен Кадированы өнің ұттыран барынлар, ол сұрақтыра бітерін кәті әсілді бұд жонлар білден тұрар, сұрақтыра ағатын күтті бір дұғыл болын, екі дұғыл болын түрген байдық аған қалар білден тұрар бұл сұрақ. Оны
били ир биз көңүлленер дихана деннер испитнен бараллар холобура. Ол кемге бу испекке хаҗи бу кемнерге арган эттере ханнар олар ий болар растанар. Онна тох антан растанар ны канеттен чөй батык сылжы бит кемнердин ахырдык сондор жарыгыны механгаттан хен кинен бардактарына биллен турар хен бир эттере ханнар хукта түһер. Доюу сентргар бар биле аргы алкоголь не память на тебе тебе. Хангатан хуктан келер, эмеде багатын кудук итирен калбытын бетеде уже билбек халар. Тоолета хана. Отечем тенен барын бу холоро бол жогор дерестагына тохмет оксулурду. Холобура эм химическе биле тох десульфирам астап та околлары туратар бу боллагына оксуну лансеп. Бергар оксунулар нервный систематыгар онна ис органдарга бартыгар оксуну берер. Өскөтүн жиңне химическе веществону туратар бут боллагына. Эти арахны аттах эмтер баллар олгынан баран кедер основной действующие веществолара биле десульфирам ден. Эптер антабус, былыр антабус тен аттылар. Тетурам ден эме аттанар. Олгынан баран производственный аттар арахны болуын сөбите. Чем барларын хатан аттырдык ам. Маныктен айталар, аргыт бейте багырбат түгенигер эмтени тухата кыра. Быстак токторонтун хер бейте багырыннада эмиске стресс үтү кенеттен токтуулар. Психолог көмүлөр деген дегенде биттир. Эне токтуу деген дегенде Светлана Владимировна. Этикемне сама ырахана деген бул кехине төттүрү испеткеме ырахаларга. Тоодете кана стресс деген этептерин курдук народ темчететер, отон он бийдет их потенциал на кехе жаяр. Бу стресстан таксарга жараха. Мен жара. Тох чен стресстен ин арас олок карас болар булла ди. Кола мен орол брайниктерде хөбүлү жүтүм. Олок бар кейси стресстен хеп бул. Эпте аны булла ана кола бар ырхан моменттерге тулурдак булуханады. Мен икки жылда ата жем майан калбыта. Ол хасыныгар мен спортзалга барбыт. Абара жарыктана. Бәйәр бәйән исәһен. Бәйән исәһен, бәйәм мин күк истәк кевин ген дип бар бутым. Итенне буллана тох. Эппетнес бар кеге. Мин бир уллахпын. Аһа шәке иттәкпин. Бе дептер оғларым мен тарылар. Билеветтер. Ибрахим бар тан гохок. Морс бар болар. Арас доктор олеген. Мен қолабыра олары мен нерім әппетіне әуігім. Мен олым қолабыр кең тұттар менінден білі. Олады кеге әппетінес бар болан өйдек тәк бұлады. Маның және айталы. Бен маның түрген хаусы әппетіне қана әл бақ еті бар. Кеге Нұруат әмчеті әрімтен әрдік түй бәтерін ал балығағы дүйділдер. Кеме қаты ғайырынен. Нұруат әмчеке бүкіні көмілі өйде әңір болығына бағалысты. Нарколог брасы тригер сөбілігібін судья әмейет еннекетер әдер кей әдер сағыр әргі спетір ғыт болар дейір, сағырын барын әспек кей кемден кірдістен әр дейір дейір біттер. Әргіні әйін үйрі бол бұдақ әргі спек көл бүк кей соғы үйрі емен дейір біттер. Әргіні әйін үйрі болар болады, үйрігі тірердір. Қаянды, қаған әрі. Ол қаянды сразу ұрғық болан қалдым ден бол баққын. Оғынан барын қанды көрі түгенге, қайыр әкемге ғатан тақсыбат тұрып кекерен қалдықын сөп арғыттан. Үрі болар. Үрі болан қалдым. Өте өкеңінен жақтар да әркі хедар ғығылыр дақтарына кемді тоқты тұхала бат кен. Өте әйтен кебе араға мен сана бар тоқ болып. Хымыет. Хымыет болу, да? Кейі бәйті? Кейіні бақтың бір қалып көкіп па? Аннық. Аннық. Енді дейір кейі бәйті депрессивный астайын ғачар болуын сөп. Кені олға... Бәйті олған қалқалақ болан өлін тұқтыр. Қалқалақ кейініктен сәнін сөп. Маныкчы бұл меха қолуыра тұхайылыр сөп. Ечер ғыт теметін ғайтыр болақаны береген бұ темаға әлбәт еқін сөптен. Диспансергер ғыттын әмтенін төлі бірді ақты дейілдір. Учокка турачылар төлөбүрү хохатжалдар биха. Онтон холбура бастыгытын хаңа келер кихе бетин багатынан анонимны ден отурун сеп отугата төлөбүр дек болан таксар. Олата бастан келергер ан бастан учокка турбат холбура кихе. Эмтене келер боллаганы кине учокка турбат кына халгы документтун андык анонимны отурун сеп. Бу жөн кемсенин истолорун санаты ме эр жөн хада кебирехтер эбит саналары түстөгөнү токтурер табылып атаганы төлөп аралар деген ынырыкчы өйдөйрө саналары чычагын деген чыханалары нетелер. Олата холбура эр кихе инде чычасы деген эти көхөптө. Ох кихе барды бир халык көгасы ха. Холбура ол кихе истургун көрөк канада буллаа ди. Ол кихе бартын кынар бол батак буллаа ди.
Эльбах регулярно баллеры чьи мелоханок суну бирдиентеллер шишку методы камелехер оно тох дилери. Камелехер шишку методы тох дилери. Кайя баррер методы. Шишку методы еще гей. Бирдиентеллер. Арги болдар дигет улата иллерим тилах дим болдар. Антон чонай дилерилернен фермен алкоголь диги драгеназа ден олар гахет ки олоргар гаяхе бетер отой сух болдар дилер. Оно тох дианыгты дивиттери. Неге нети бар, пенутар баппыт. Мен себелехем. Ол гынан баран ол ферменым, онныктен биддоға онныг өйгер тута хаджбап олықтақ. Ол кенехен бир итинне өссе дополнительне туғара провоцируюше фактор бар боллағанаре. Сыйе ихен кирен барын сөп, ылларан кирен барын сөп дейм. Бәрі жәрі анымындықтен, сахарбыт жақтарыр ғылларар, әмтенен бағарбат өлеттігер тақсыват жонығырын адебат әге тұғдене тетігі дебіттір. Сахар быть дактерна. Бастатан тура хем бир специалистка келер нада. Так таки хем анк студенттан олараран консультация бирер кагавок. Тус тугунан болар була хас бидди кехеди. Тус тугунан буки хаянда браска келер нада. Очанер кихе көрен, истен, сюбелен, тухара. Хем бир выход из положения есть. Олох он нуктем ботах. Сөйтіп, бүгін оттан олыс туғалақ етінерінен мен саны ықпар бігі көрәтшілер беттал бұттыра болу дегені бұт, оттан тұз бәйімі бұғырдық оттан әлбәғі білім деққан ада, оттан бігі білген бір түргенлік бұл көйілақ бұтын бұғарық соққа, ә бігі қаманна ұйбанчық спектакілге білет ұлақтыр. Маны бағасыны меқі камераға көрдіріңірі басты ұлақ оператордыр, режиссердыр, асфасыныға бір еметінен мәккер бар еті. Бұл ағыс шастан, тоғыс шаст, бұл жағыта барта хеджар. Кеге бес аңартын, сәтті час сүрбі алтта дегенлер бұғы жалдыр сәп. Оны оқа бұл сәтті час сүрбі ағыз, үшеді көсірді? Сәтті час сүрбі ағыз мүнітеға бұл анық матыва деген бейқа бұл маңық нөмірді ақ сұрият көретші бұл тұйпыт бұл жар анық матыва деген. Бір еметі 19 сүрбі ағыз, олын дегені қанды дағыны бұл сәтті өтттен бар. Басты күбіт 19 сүрбі алтаға кәлбет. Анын бігігі өнеу кейлағын болу бұд, ағыз тоғыз сағы ғон түз, өнна тоғы ғон тоғыз тен нөмірінен бітер көрәтші бітігер, бұй банчыққа әйеқа билеті тұттыра бұд. Құлың тұрмаңнығы көнігер, әйегін сақы театрығыр ұй банчық спектакілге кәтәй бұд. Мақтал болуын өнеуі кітті бұд бары көрәтшілер бітігер, әйеқа бар кітігер. Тәуін Осколарын бітербет, бігі бұпыс, ұйықты бұд. Онымен барғытының ғырабын, территория, здоровы, образа жизни күні қайын. Атаке бар, деп. Сәп, әйгі тұғысы бі көрдігі тенатей бейді тұғына? Жан ұлықтақ болар күтті ғығар, жүгаз жаңғытығыр болғымтылақ сұхыннақ болың, оны бәғатын күру көріне, үшігей чөлі ұлық Керәңәрдер күндерді.